Everyone, my name is Maureen Okpoko. I'm a Nollywood actor. I suddenly lost my sight. That means I can no longer see, or I cannot see for now. I am seeking for your financial assistance. It will be greatly appreciated if you all can come to my aid. I also need your prayers and words of encouragement. It has not been an easy journey for me, but I'm grateful to God for the gift of life. Thank you. Thank you all. My mobile number is, where you can reach me on, 0816 45 00 949. Run it again. 0816 45 00 949. My people, the news wey e just dey around the internet now be say this our veteran Nollywood actress, Maureen Okpoko, who no know this woman wey e don give us joy for? Una see the short clip wey be say una just watch just now. She say she get eye problem, say maybe she no go fit see again, but with una help, she fit definitely see. Say no be small journey o, my people. Say but she thank God say she still dey alive. Hello, my wonderful people. I greet you all with your time, depend on the time and the location where una for see this video. Yes, so my people, una hear the matter wey I talk say our veteran Nollywood actress, Maureen Okpoko, she dey blind. No be say she dey partially blind. Na im make her put her phone number, say abeg make una call am. Say she need our help, all our help. No be only Nollywood, because me no really know wetin dey happen for that Nollywood. Person go do film, go act film for different years, but no money for account. Hey, hey, this one dey alarming o, my people. And the Nollywood industry, as dem still big reach, dem no get fund wey e be say dem dey help sick people. Wey e be say if their person need help, e go come online. Anyway, my people, no be that one carry me come. Abeg, abeg. She say make we help am share am. Na im make me carry myself come share this video for this page today. Abeg, make una help me share this video. If you no fit help her, make another person see the video take help her. And no forget o, e say most especially e need our prayer as an individual, as Nigerians, she need our prayer. Make we no forget, e fit be our mama, e fit be our sister. Abeg, anywhere you for see this video, make you do me well by sharing this video. Pray for her, because with God, nothing is impossible. Abeg, make you help me share this video, make e go wide. See you all on our next one. Bye, guys.